Ты смелым. Охренеть, видишь, как он играл автоматизм должно. А я не знал, что так можно. О, я хочу поиграть. Где наши 20 баксов? Я дал тебе. High five. Yeah. Good boy. Beat me. I swear to God. I'm about to grab the egg. Do you see that? I feel bad that I'm taking an egg. Ah! Shit! Oh, shit! Ah! Whoa! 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 Chill, nigga! I ain't even take him! I left him there! Look, motherfucker! Oh! Oh, take the egg! Take the egg! Take the egg! Take the egg! Take the goddamn! Hello, it's me.